Baade sáhabi ókkolóttu hámicá dua gorá foribóu de ar hímmot nóhará foribóu de yían cíkaibólla Isáye taráre e meésállán hoiyé. Íbaye hoódde, Ekkán cóorót ekzon kazi asé, zibáye noó Allaré dhoraitó ar noó maincóre fac goittó. Hé cóorót ekzon rari accíl. Híba barbár tar héçe aái aros goittó de, añár uldha goróyattu añáre insáf gorí do. Te kessú halollá inkar goijjíl. Montor fisóttu targá te hoódde, aññí noó Allaré dhorai ar noó maincóre fac gorí. Montor toó e rariwáye añáre ferecan gorát asé dé hétolla aññí ibáre bisar gorí diyum. Ar nóile ibá barbár aái aái añáre óran goríbou. Yárbaade malike taráre hoódde, Nabisari kaziye ki hoiyé dé yían fúno. Hétolla zetará din-rait Allar hañsé fóriyad goré, íbar hé basí loiya bonda ókkolóre ki íbaye bisar gorí nodibó né? Íbaye ki yían goitté deri goríbou? Aññí tuáñráre hoóir, íbaye toratori ítararé bisar gorí dibou. Montor Manúicor Fua zeéñtte aibóu, héeñtte ki íbaye duniyait iman dekíbou?